kung dai man tabi, sige, sunata da po na mumuyaman. Welcome po sa programa. Mag-iriba-iba kita dyan mantang nagluluto ka mo. Ano lamang tabi ang pangudtuhan na pinagpipipar dyan sa kusina ka partner an Petron Gasol. Maray na agad yan sa Petron Top Gas Gasol sa Petron Gasoline Station sa Daragao. Yan baga sa may kataning sa nakansaudan. Mabuhay ka mo dyan, Sir Ato Lim. Iriba-iba lamang kita mantang gabod dyan gayod na gahanda na kan sa indong pangudtuhan. Mga misis, kumustan mga karpentero niya tong bistado, mga barkada, security guards, para oma, para sira, oy mga para sira tabi, daingo na magpara lawod igwanin na gale warning na pinag-i-issue, pinagluwasan sa tuyang mga otoridades ha. Ingat-ingat lang mga padaba niya tong para sira. Sasabayan kita tabi kang tropa dyan sa luwas nin mga informasyones kumpadreng Jimmy Chief Jim kumpadreng Al Armario asin pading Jomar Bien. Kumusta man kamo dyan sa Primer Distrito dyan sa Tabaco kay BC Alcalde Nestor San Pablo. Pwede ini na mag-ilibar sa sanggunian panlalawigan. Kapable ini, Primer Distrito. Si Vice Mayor Nestor San Pablo. Kayang-kaya. Pwede ka na mag-ginatawan. First District tabi, Sir Nestor, Vice Mayor. Kung ang pag-urulayan man sana is yung sistema asin kapabilidad intelektual sa pagpadalagan kan sesyon, parliamentary rules asin gabos-gabos may kinaaraman sa lehislatura, nako kayang-kaya po intellectually asin sa gabos na aspeto pa kayang-kaya. Nestor San Pablo, Vice Mayor yan kan Tabaco ngunyan. Siyempre si Joshua Bino asin si Ands Galero get well soon Ands. So pig-reset ako sa imo, pwede mo itong tumaron. Yung berroka. Halion mo so oka ang matatada ano na sana bira. Yan ang sikreto sinasabi ko. Yan, so take your break. You deserve a break, ano. Sa Manibela, ang samuya pong mobil. Yaon dyan ang samong mata sa kalsada. Henry Mata. Control technical sa AM Band. Sabi, puwerte pa ding nald. Inakwat ko baga sa plato, pinunang ko, perte so karaon. Nagdumanso sa imong amigo. Very good. Solo. may siyaron ko nita pa. Wala kaya talagang news director emeritus ini. May sulupin pa. La bomba. Tiene pegas porque es genial. Dahil ka naman pinaandaran ni News Director Emeritus. Salamat yan sa Jigs Baldo Welding Shop. Viva Senyor Santo Cristo dyan sa Dapdap. Yan na nadadahog din sa Radyo Tabi sa AM Band. Si Pading Nald ang nagbo-broadcast ka yan. Sa newsroom, si News Director Mardela, si Angel Mustasa, Gian Matthew Baliran. Nagsusumada po yan kan mga istorya, lokal, national, international. Siyempre kasabay si Jimos Barrio sa samuya pong social media platform. Sa IT, sa broadcast ni Mantabi worldwide, netwide, sa YouTube, DCG Legazpi City. Asin sa DCGB News Online sa Facebook, yaon dyan, Richard the Store, Thresia Marie, Litana, Tarabang-tabang yan, all around Tabi.
Ako manan sa indong serbidor sa radyo. 212. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Sige! Diretso kita kan mga istorya mo na dyan sa luwas. Na sa linya si Joshua Bino, may entrevista kita. Maray na aga sa mga nagluluto ngunya nin inunon. Medyo mahal-mahal ngunya ng sira. Tamakusog ang dagat ha. Pwede man, pasibog kita sa gulay. Maray na aga sa imo tatamon. Alias paminta. Good morning tabi sa imo tatamon alias paminta. Siyempre, subarkada tapan dyan sa Saudan Kanalbay. Si Kasag. Maray na aga tabi sa imo Kasag. Tata Raul alias Kasag. Diyan man po sa sentro kan Legazpi si Madam Pilar Akende. Good morning tabi sa imo. Diyan sa Good Luck Novelty as in sa Gold Street. Mga paraan tabay ta dyan. Si Ringman, si Madam Bet Costa. Madam Bet, kumusta lamang tabi? Long time no chika-chika. Long time no see. Diyan sa Costa Enterprises. May mga lubid dyan, mga generator sets, makinang pangdagat, manlain-lain, trapal, mga tools, kusinilya, yaon dyan. Joshua Bino on the line. Good morning. Yes, good morning Tabi Sir Pio, good morning sa mga paraan tabay. Kanakaaging Lunes Tabi Sir Pio, formal ng pinirmahan ni Albay Governor Attorney Edsel Grex Lagman ining tarong Memorandum of Agreement kaiba ng National Food Authority o NFA. May ginaramay duman Sir Pio sa pagdugang ng 3 pesos kan provincial government halip duman sa 19 pesos na buying price kan na NFA para sa mga albayanong paraoma na mapabakal kan sa indang parol. Aram mo ta Sir Pio ang mga regulasyones kay muda iba pang detalye. Kumbaga, ano man ang posibleng insentibo na makuha kan na provincial government sa pagpirma kaining Memorandum of Agreement. Kaibahan ko dito si Madam Jenilyn Celestial. Siya Sir Pio ang acting assistant manager kan NFA Albay branch. Madam, good morning. Live kita sa Radyo Buda sa Facebook kan na DCGB. Kaibahan ta si Sir Pio Fernandez, Tingog kan Banwa. Ay, magandang umaga po sa lahat po ng tagapakinig. Salamat Sir Joshua, salamat Sir Pio. Andito po kami ngayon sa NFA Albay at tama po yung sinabi ni Sir Joshua na nung nakaraan pong Lunes, nagkaroon po ng signing ng Memorandum of Agreement between the National Food Authority and Provincial Government of Albay. Ito po yung Palay Marketing Assistance Program for Legislators and LGUs kung saan po ang provincial government ng Albay ay magbibigay po ng insentibong 3 pesos in addition po dun sa NFA buying price na 19 pesos per kilogram para sa tuyo at malinis na palay. Upon receiving po ng master list beneficiaries and yung cheque po na manggagaling sa provincial government, maaari na pong magsimula na tumanggap po ang NFA ng mga delivery ng ating mga magsasaka at yung mga nandun po sa master list na yon ay bibigyan po ng karampatang additional 3 pesos per kilogram dun sa kanilang isusulong na palay. Ayun po. Opo. Maray na aldaw tabi, Madam, si Pio Fernandez po inikan DCGB. Ma'am, Bicol po kita or Tagalog po? Tagalog po, sir. Ay, opo. Sorry. So kung if I made it right, yung aking pagkakaintindi, yung MOA is hihintayin na lang ninyo yung pag-download naman sa inyo ng fundo ng Provincial Government of Albay doon sa dagdag na 3 pesos per kilogram na gagamitin ninyo na buying price para sa mga malinis ng palay galing sa mga magsasaka natin na beneficiaries. Over? Tama po yun, sir. Bali po, ang provincial government po ang magbibigay sa amin ng pondo amounting to 3 million, equivalent po ito sa 20,000 bags para sa 3 pesos per kilogram. Opo. Itong 3 million na gagamitin po ninyo, idadagdag sa prevailing buying price ninyo, Madam. Magkano po yung prevailing buying price ng NFA sa palay? Over?
Yung prevailing supporting buying price po ng NFA ay 19 pesos per kilogram para sa tuyo at malinis na palay po. Yan, so 19 pesos para sa tuyo at malinis na palay. So dadagdagan natin ng 3 pesos. So magkano? Mahina ko sa madam. Magiging 22 pesos per kilogram na po, sir. Yan, 22 pesos per kilogram. Now, may ine-emphasize ka po, madam, na qualified beneficiary farmers lang ito. Paki-expound kasi baka marami ngayon nakikinig na mga farmers, baka magkaroon dyan ng biglaan na bulto-bulto ng delivery. Ito, pagbibili namin sa inyo, madam. Paano ba yan? Tama po yun. Meron pong ibibigay na master list ng mga farmer beneficiaries ang provincial government. Maaring galing po sa provincial agricultural office. Kung saan po yung mga nakalista po doon na farmer, yun po ang makakatanggap ng insentibo. Pero kung sakali po na hindi po sila kasama doon, papasok po yung sa regular procurement na 19 pesos per kilogram po ang tuyo at malinis na palay. Okay. So doon lang pala sa qualified beneficiaries identified by the provincial government or by sa itong kung naman nila yung Provincial Agricultural Office. Opo, tama po yun, sir. Okay, so itong 3 million initial, how long will it last? Isahan lang ba yan o may susunod pang mga ganyang sistema? Over? Opo. Hanggang maubos po yung pondo, maaari pong lumaktaw siya hanggang sa next cropping season. At kung sakali po na ma-excess na, maaari din pong mag-enter ulit to another memorandum of agreement for the following cropping season or harvest season po ng mga farmers. Okay, so ngayon lang po muna yan, initial na harvest season. Ano po? Apo. Okay. Now, after which, hindi natin alam kung meron pang susunod. Very hopeful naman po tayo kasi isa po itong karagdagang kita po ito kasi sa mga farmers at unang-una po makakatulong din po ang provincial government para makapag-build up kami ng buffer stock na maiibigay po sa ating mga constituents kapag nagkaroon po ng mga calamities or emergencies. Ay, opo. Now, ang iniisip ko, madam, ganito. Halimbawa, isang farmer, hanggang ilang kilo lang, yung beneficiary farmer natin, hanggang ilang kilo lang ng tuyo at malinis na palay ang bibilhin ng NFA kasi baka yung ibang mga farmers hindi abutin. Baka yung iba, madaming ipagbibili dyan sa inyo doon sa mga beneficiaries. Madam, paano po ba? Opo. Kasi po meron po kaming policy na kapag ang individual farmer up to a maximum of 7 hectares, so kung ano po yung production nila for a maximum of 7 hectares na palay, yun po hanggang doon po ang tatanggapin namin for individual farmer. Mm-hmm. Yung 7 hektarya lang yung kayang i-produce nun. Apo. Okay, sa tingin niyo, madam, yung 7 hectares, i-connecta natin doon sa would-be beneficiaries. Kaya bang makumpletuhan ng 3 million na makinabang yung lahat ng mga qualified beneficiaries farmers natin? Hindi po kami makapagsabi ng diretsyo pero yun nga po, kung saan po maabot yung 3 million pero tingin po namin hindi po talaga kasi sa laki po ng production dito sa Albay, baka po hindi abutin next cropping season naman po siguro. Okay, so kasi baka yung mga farmers na sabi sa Bicol, maudyan or mahuli na pumunta dyan sa inyo, sasabihin ninyo, pupunta sa inyo, aba, wala na, naubos na. Baka hindi nila maintindihan yun, madam. Opo, ipaliwanag na lang po siguro na mabuti kasi syempre nakabase din po kami doon sa master list na ibibigay po ng provincial government at yung outside na po doon, inulit ko po na papasok po siya sa regular procurement. Tatanggapin pa rin naman po namin. Okay, kasi may instance na baka abutin ang ganitong sitwasyon, andong ka sa qualified beneficiary, kaya lang, sorry sir, sorry nanang, naubos na yung 3 million kasi yung ibang mga nauna, ang dami ng ipinagbiling palay sa amin. Doon na lang kayo sa regular na buying price. Pwedeng ganun, ano ma'am?
May posibilidad po yun, sir. Opo, hindi po namin inaalis. Ayun, opo. So, Opo. yun lang naman po, ma'am. Sana doro-diretso ito na tie-up ng provincial government at saka NFA, hindi lang ngayon. Ano po? Opo. Napakaganda po nitong programang ito kasi talagang karagdagang kita po ito sa ating mga farmers dito sa Albay. Mhm. Kumustang stocks natin dyan ng bigas? Sufficient naman po ang stocks ng NFA Albay at maidagdag ko lang po, Sir Pio, na may inaasahan po tayong MOA signing pa, another MOA signing sa Municipality of Malinaw. Magdadagdag po sila ng 2 pesos and 50 centavos per kilogram na incentive. At ang pondo po na yun ay 1 million. 1 million po ang ibibigay nila sa NFA. Yun. So, afwera ng provincial government of Albay, meron din yung Malinaw na ganitong konsepto, kaya lang medyo mababa yung kanilang parang support fund. Ano po? Opo, para po ito sa mga Malinaw farmers. O, ganun din ang sistema. Opo, ganun din po ang sistema doon. Okay, qualified beneficiaries din laang. Yes po, sir. O, nag-umpisa na po ba yon? Possible po ang MOA signing ay sa first week or next week, June 6 or 7. So makipag-coordinate din muna kami sa kanila para dun sa exact date ng MOA signing. Ayun, opo. So, itong dalawa, kindly announce na lang po, ma'am, kung kailan na pwedeng i-open up yung gates doon dyan para ma-deliver ng mga qualified beneficiary farmers natin yung kanilang mga produkto. Ano po? Opo, nakadepende po kasi ito kung kailan kami bibigyan ng cheque or pondo na 3 million ng provincial government. So, it's up to the Provincial Agricultural Office na i-inform din po yung mga farmers kung saan po dadalhin yung mga palay nilang i-deliver. Yeah, so, when the time comes na na-download na sa inyo, pwede naman siguro ninyong announce sa NFA. Oo. Opo. Okay, balikan natin yung stocks. Naitanong ko yan kasi we have a looming yung El Nino, yung tagtuyot. Ano po? Kumusta ang preparasyon natin dyan sa NFA? Kasi baka abutin yung cropping season ng tagtuyot, hindi makapag-produce yung mga farmers natin ng palay. Kumusta ang assurance ng NFA at least sa Albay? Sandali, naputol si Joshua. Ano po? Yan. Yun na sa ito yung sunod na i-asigurar sa mga paraan tabay niya to. Ano? Aning maaraman ta if iguaning sufficient ang supply yung NFA in relasyon digdi sa looming El Nino. Ma'am Janeline? Hello po, Sir Pio. Opo, Yes po. Opo. Naputol tayo. Doon tayo naputol. Anong assurance natin, ma'am? El Nino is being projected by Pag-asa. Baka maafektahan yung rice production natin sa Albay. And so far as Albay is concerned, kumusta ang atin dyan? Ang ating pong stocks dito sa Albay ay ready po at meron po tayo ng sufficient stocks para kung sakaling magkaroon po ng request ang mga local government or mga relief giving agencies ay handa naman po ang NFA na i-provide po yung kanilang mga pangangailangan. Ayun, oo. Kasi yung projection ng Pag-asa hanggang first quarter pa po of next year, yung El Nino. Sigurado merong aabutin dyan na cropping season, madam. Maapektuhan yung ani nila kung walang magandang irigasyon. Oo, tama po yun, Sir Pio. So, andito naman po NFA, ready naman po kami always to serve our people. Oo. Hanggang ilang buwan po ang kaya ang buffer stock natin dyan? Sa ngayon po, ang buffer stock po namin ay good to last for kasi ang inuuna po kasi namin is yung one-time release of one-time grant of rice allowance to government employees, yung per administrative order number 2. So, inuuna po namin yon at tuloy-tuloy naman po ang pagdiling ng palay para po madagdagan po yung buffer stock natin. At as of now, meron tayo sufficient na buffer stock pa. Sufficient po. Opo. Okay. Sige po, Ma'am Janeline. Thank you so much for the information at oras po. Apo. Thank you po, Sir Pio. Thank you, Sir Joshua. Alright, si Madam Janeline Celestial, Acting Assistant Branch Manager na NFA Albay. So, yan tabi, Sir Pio, ang mga dagdag tanga informasyon kay bahan po man si Kuya Boy sa Mobile. Joshua Pino, DCGB. Thank you so much, Joshua. Hali dyan sa NFA, kasabay ang Acting Assistant Manager kan NFA Albay, Madam Janeline Celestial.
Oras Pilipinas, sakto 9:30. An oras hatod sa Indokang Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. GSM Blue. Choose GSM Blue Mojito. Now in cool litro. Bugbugan sa trabaho, kakayanin mo. Daming tatapusin, di ka mabibitin. Sa tulong ng Revicon Forte, kondisyon ng katawan maghapon para sa lakas na di kapos hanggang matapos. With proper diet and exercise, brad. ₱5 lang SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Rabies, banta sa buhay ng tao. Mahigit 300 kada taon ang namamatay dahil sa kagat ng aso at pusa. Sakaling kagat ng aso o pusa, sabunin at hugasan itong mabuti sa dumadaloy na tubig at pumunta sa ospital para agad na malunasan. Buhay ay ingatan. Mapagnahan ang inyong alagang aso at pusa para maiwasan ang rabies. Isang babala mula sa DOH. Nay, supli niyo po. Ito na lang ba? May check-up ako. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa Plus Services. May scheduled libreng konsulta with our partner doctors. Malaking tipid. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Maraming love na moments sa trabaho? Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, Ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Plus na plus, di ba? Bukod pa dyan, ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix ay halal certified at gawa ng Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated, isang ISO certified company na ginawaran ng Certificate of Good Manufacturing Practice. Dahil sa maayos at malinis na proseso ng paggawa ng lahat ng Jim's Coffee Mix products, mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ang love ng moment, gawing shine moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ako po si Matilde Riola, Presidente ni Can Women Planters of San Juan, idi sa Banwaan ni Can Uwas. Kantugon sa mo ni Congressman Didi Cabredo, dapat maghirigos kami mga kababaihan asin magtarabangan. Nakatanggap kami nin 150,000 pesos pang puhunan na pinagpundar na mo sa Women's Eatery and many grocery store. Sa oral daw na pagtinda, ribo-ribo na kan sa mong income. Tinabangan pa kami ni Kung Didi Cabredo na i-promote kading Women's Eatery sa Facebook. Kaya mas nagdakol pa kan customer na mo, buko sana sa mga taga-idi sa mong barangay, kundi mga hali pa sa iba't ibang lugar. Kaming mga women
planters, hindi basang nagpinsar na maging negosyante. Salamat Congressman Dedi Cabredo sa serbisyong progresibo idi sa tercer distrito ni Can Albay. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Also siomai is the best, at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Formulang nagpapalakas ng katawan, Doc F. Fulvic Minerals. Food for the cells. Ay matagal na po akong pasyente ng Doc Alternativo. Sa awa ng Diyos, ito'y gumaling po ako, sumunod po ako sa kanilang mga tagubilin. At ngayon po ay magaling na po ako at mini-maintenance ko na lang po yung Fulvic Mineral. Salamat sa Alternativo kasi kung hindi sa inyo, hindi ako gagaling. Maraming salamat po. Ay ako po si Edwin Ascutia, taga Pawa, Legazpi City. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Looking for healthy coffee? Here is First Cafe 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Get your daily cup of coffee now and experience the amazing health benefits of First Cafe. Compact with 20 active ingredients. Coffee, then dairy creamer, stevia, acai berry, green tea, mangosteen, barley, turmeric, grape seeds, moringa, ginseng, agaricus, paragis, spirulina, tongkat ali, cinnamon, guyabano, ginkgo biloba, insulin powder, and vitamin C. First Cafe 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Distributed by Unique Beverages Trading. Ang First Cafe ay mabibili sa mga sumusunod: TGP Legazpi and TGP Daraga, Legazpi Generic, Legazpi Public Market, Yashana Mall Supermarket, TGP Albay, Ultra Drug Albay, Creams Variety Shop, LCC Mall. Let's go, let's make it easy. GSM Blue Mojito. Tuloy-tuloy na ang kulitan with GSM Blue Cool Litro. Choose GSM Blue Mojito, now in new Cool Litro. Drink responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito, now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang kulitan with GSM Blue Cool One True. Drink responsibly. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rundo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, ang idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rundong. Tingog Dan Banwaan, Pio Fernandez. Si Manuel Tutanyes baga birthday ngon yan. Ang racket ni Manuel Tutanyes duman sa Bulacan. Pintur na siya para pintura. Nagkonsa ko, mensahe Tata Adrian. Maluyad ang pamalakaya, tanagbagyong Betty. Loko-lokong Manuel ini, palibre ka na naman, tamili birthday mo ngunyan. Manuel!
Pabulakan da siya. Si Manuel Natutanyes, birthday ngon yan. Happy birthday tabi sa imo mani. And maray na aga man tabi kay Migong King Reginaldo diyan sa Bangkiruhan. Yan, nagantabay man siya. Good morning, Migong King. No lamang ang panguntuhan mo diyan, ha? And congratulations pala sa aki kang primahon ko. So primahon ko si dating alkalde Tes Kua kan Karamuran Catanduanes. So sa iyang aki, ano nang apod ko kay ni Padingnal, may primahon ako, second cousin ko ngani, may aki siya. Yan. Iyuan kwan, magna cum laude, uyugon muan. Duman sa University of Santo Tomas sa Metro Manila, class of 2023. Congratulations kay Christian Vin Sales Kua. Yan. So mga primuhon ko na niman pa di ano. Nakiprimo ka ngayon. Taman niya cum laude. Congratulations, tabi. Kay Christian Vin Sales Kua. Siya po ang magna cum laude kan University of Santo Tomas sa Bachelor of Science in Medical Technology class 2023. Yan. Congratulations tabi sa imo, Christian Vin Sales Kua. Siyempre sa imong nanay ki dating Mayor Tes Kua. Yan, sa sakripisyo gabos. Yan, congratulations. Si Tes, oy, primay na Tes. Kasuro simple ka, may aki ka pala na magna cum laude. Tapos igwa pa ining aki na doktora. Agdadaw ko dyan sa Manila, mga noaren. Primay, ating Mayor Tes. Or kung day ko magdigdi ka sa Legazpi, ipag-iba mo si Bilain sa rotang pinsan. Congratulations sa gabo sa sakripisyo kan mga magurang kay Christian Vin Sales Kua kan University of Santo Tomas Bachelor of Science in Medical Technology UST duman sa Metro Manila, magna cum laude. Yan, sige. Migong King na Reginaldo, maray na aga tabi sa imo. Mga paraan tabay man. Ito yung familia, uy, kan Legazpi City, inihaw daang sira, sagkud ensaladang ampalaya. Yan, ang ulam namin, bigla kayong nawala. Matindi talaga ang aleko. No comment na tayo dyan muna. Yan. Sige. Nagkakapirang aldaw na tabi na nagkakahirling niya to dyan sa Facebook. Ang istorya na kung saan yung Commission on Audit, kumpadring Nald, pinag-disallow yung pag-release ka na fundo kaito kan City Government of Legazpi, iyon na inipadiso pigamit baga sa kwan pagtauning ayuda sa mga tricycle drivers. Iyon ni duman saro sa mga main contentious issue na pinagralabanan kan ambos lados, which led to the disqualification baga ni dating Governor Noel Rosal. So paggamit kan pundo kan lokal na gobyerno kan Legazpi na pinag-distribute sa mga tricycle drivers, and it was done during election period na dai po sinda nagkuanin certificate of exemption coming from COMELEC, because so lado na then Governor Noel buda na Mayor G, ang sa indang bone of contention man is continuing project ito na pinunan ngaya disdi pa kan dai pa ning eleksyon, kaya duro diretso ngaya ini pagkatapos igwa baga ngayan nin orden ehekutibo si Presidente Duterte kaito na ayudahan i-release daining dakol na hururon, i-release an ano man na available funds para po duman sa mga beneficiaryos na nangangaipo lalo na ta pandemic.
So yan ang mag-inibong na contention tabi ano. Pero yung COMELEC tabi, ang sabi, no pwede kaipuhan na magsunod sa regulasyon. Kuwang ka, ng analogy nga ni kan ibang nakakahuro niya to araw kay ni. Igo ba nga ngayanin mga tao na igwanin badil na nakakuaning permit to purchase and permit to carry outside of residence. Yan. Di pwede ngayon nindong darahon iyan na badil na nabakal nindo, igwaning permiso hali sa PNP na darahon nindo yan sa luwas, may permiso na magbakal ka mong badil, may permiso na darahon nindo yan sa luwas kan sa indong residence. Panahon kan bako eleksyon, pwedeng darahon iyan. Pero pag abot nga kan eleksyon, dawa nga may permit ka mo, hali sa pulis, na magdara ning badil sa luwas, kay puhan, mahagad ka mo nin permiso man sa COMELEC, taganban. Yan. Mahagad ka mo man ng exemption sa COMELEC, taganban bagan, na nga ning matugutan ka mong madara nindo ang badil naan sa luwas kan sa indong harong, even sa laog kan na election period, lalo na sa campaign period. Ano po? Without which, kung day ka na exemption, hali sa COMELEC, na darahon mo ang badil mo sa luwas kan sa imong harong, pag nadakupan ka kaan, nagbalgar ka kan, regulasyon kan COMELEC. Particular kang Omnibus Election Code, maski igwa ka ng permiso, hali po sa PNP. Tayon po ang regulasyon. So, applying the same analogy, iwan so nangyari po, digdi sa Legazpi ka ito. Yan, nag-distribute nin ayuda sa mga tricycle drivers, sagkod na yun na nga niyan. Sa madaling sabi, isinaman kan publiko, so nangyari. So contentious, so mag-inibong nalado. So, yun na po yan, sagkod sa na-disqualify nga ni, and sa ngunyan, naghahalat man lado ni Governor Noel, kung sa Supreme Court tabi, pag-abot ka na June 13 onwards, makakakuaman sila ng favorable decision para man sa indang lado, sa lado kan pagka-gobernador. Okay, so, igilidtan na mo na iyan. Ano? Ngunyan, COA na mismo, so Commission on Audit, ang Commission on Audit baga, iyon ang guardian kan sa tuyang gobyerno, guardian kan publiko, in so far as kung ang pag-urulayan, so pag-monitor kan spending kan money, kan public money. Yan. Sindaan nag-audit ka yan, sindaan nag-microscope ka yan, saro-saro, ano ining pundong ini, ginamit daw sa tama. Pag sinabing ginamit niya to sa tama, napaduman sa dapat na beneficiaryo, and suproseso kan paggastos kayan, susog daw sa mga existidong regulasyones. Yan. Iyan ang trabaho po kan Commission on Audit. Yan. Ngunyan, so Commission on Audit tabi, nagsirekular na nga ni baga dyan sa Facebook, igwa po ning notice of disallowance. Yan. Ang sabi kan COA, dahil nga mapupwede na dinirsbors ito, tananata, igwa bagang nga talaga nin pagbabawal ang COMELEC, not unless na igwa ka mo ng exemption. Yan. So, nagtuturugma po ngunyan. Kung hihilingon ta, nagtuturugma sa mga institusyones kan gobyerno an sa indang mga findings tabi. Nagtuturugma sinda because iyon so nasa batas. Yan kung hihilingon tatabi ano ang nangyayari. So Commission on Elections, igoning findings na arog ka iyan. So Commission on Audit man, igwa maning findings na arog ka iyan tabi. So the institutions of the government which is working now, synchronized an sa indang findings tabi. Na iyo man ang dapat ngunyan man sa ibong nalado, na iyo man ang dapat ngunyan na depensaning todo-todo kan na lado man kan na mga Rosal na Governor Noel badara Mayor G. Papaanon mo yan kung igwang notice of the disallowance, gustong sabihin ng notice of disallowance, di mo pwedeng gastuson ito sala so pag-disburse mo kan fundo ta igwanin mga regulasyones na dai ka nasunod. Question is, o papaano natabi yan? Now, sain mo ito tabi na babawiyon halimbawa mag-order na ang gobyerno kung dai ma-justify kan city government na kagrupo na Mayor G asin na grupo na then Governor Noel, kung paano ninda inisimbago na disallowance kan COA, kung paano ninda ini ma-justify na tama so sa indaman na pag-spend kan gobyerno. If ma-justify ninda, good enough. If kung dai, unin ang question padingnal.
sain mo na ito babawion. So na-distribute mong itong mga milyones na kantidad na ito, nasa 20 milyones mahigit yata yun itong susakwan, sa mga sa tricycle drivers. Sahin mo na ito babawion. Hahanapon mo sa mga tricycle drivers na babawion mo, ibalik din doon sa kwan. So na-receive ni doon ta dinis alaw kan kowa. Hahanapon nindo so mga signatories duman tabago baga yan ma-release kan fundo ang sarong lokal na gobyerno, iguanin mga corresponding signatories na dapat iyuan mapirma bago yan i-release ang pondo kan sarong lokal na gobyerno. That includes yung sa budget, yung sa treasurer, and kung sisay pa. Paano po yan ang sistema kung daiyan mabulong, daiyan madepensahan kan city government of Legazpi. Iyan ang susubaybayan ta kung anon masunod naman ka ang tabing kabanata. Pag dinis alaw na to, gustong sabihon, so pag-spend sala susog sa proseso. So papaano? Dapat ibuelta kan gobyerno. Ibuelta sa gobyerno. Yan, tabi. Ida sabot kung arog ka anong mangyayari tabi. Ano po? Kung anong rekomendasyon kan ko wakain. And kung papaano ang pagdepensa kan city government man. Makuha kita nin pahayag dyan tabi mga noorin. Kung papaano iyan ta. Difficile. Sain mo na baga ito babawion. Kung baga halimbawa na-disburse na ito. Nagastos naman ka sa mga beneficiaries. Sisayan na kunyan, accountable person na pwedeng magsagot ka iyan. Papaano na po tabi. So, this goes, halawig pan istorya. Nangyari digdi sa to sa Legazpi, buda sa probinsya. Dakul pa kitang mga susubaybayan, and in the process nakakaukod kita. Nakakaukod kita. Dakul kitang naukudan na ansaro diyan yung government spending during election period. Nakakaukod kita na igwa pala nin mga araw kaning regulasyon. Kung dai nangyari po ini na mga iriwal-iwal na inidigdi sa to sa Legazpi sa politika, dai tama nagkakaararaman so intricacies baga kan pag-spend kan money kan gobyerno, buda sa mga legal aspect kaayan, naiedukar kita tabi ngunyan. So mga findings kan COA na it is now out on the public list on public record, naiedukar baga tabi. So susubaybayan tayo ni papaano ini didepensahan kan papaano ni ini didepensahan diyan sa city government. Halimbawa magtaram na sukowa sige ibalik nindo yan sa kaban kan gobyerno, who will be liable? Milyones iyan. Sa saro-saroon ta ba yung mga tricycle drivers, mga operators na naka-receive ka ito, or sisayan masagot ka iyan duman sa mga signatory sa pag-release kan fundong iyan tabi. Papaanohon iyan, And in the meantime, sagkod sa nama dyan ang istoryang iyan, left hanging po kung ano ang mangyayari. Pati ito bagang suko niyan, sa Supreme Court ngunyan na status quo ante order, igwa na lang kita ninatapit sa unong ngunyan sa petsa 13 mabalik su sesyon ang bangkan Supreme Court. Data man sabot kung on that date, June 13, iyo na i-deliberar ninda paghururunan so status quo ante order. Data po sabot iyan. Only the wisdom kan mga maestrado kan Korte Suprema nakakaisikaan susog sa indang rules. So meantime na iyaw ng status quo ante order, ang magtutukaw dyan si Mayor G. For so long a time na dai pa po ning kuan ang Supreme Court orden manungod dyan, si Mayor G ang mag-aaktiba ang magiging ang alkalde niya to digdi sa syudad ng Legazpi. Pero kung halimbawa tukaron kan Supreme Court na dai ta aram kuno arin tutukaron comes mabilang kita ning pitsada kan budal daw June 13 ang reckoning date niya to, kuno ari na pitsada into tukaron day ta isi. And ikadua, kung anon magiging desisyon kang Korte Suprema. Yan, both duman sa ta si Governor Noel Baga igwa man ning apelasyon sa Korte Suprema manugod man kan sa iyang disqualification case, and ini manasuki Mayor G. Narusal. Iyan na sa tuyang aantabarayanan. So in the meantime, iyan po ang mga pangyayari. Pure as it is tabi na pinag-explikar ko sa Indo. Pure as it is, dainin political insinuation, dainin political favor sa mag-inibong nalado kung ano po. So nagluluwas na mga pahayag sa mga hali sa mga institusyones kan gobyerno
iyan po ang ipipasabot man niya to sa mga parantabay niya to. Saabot kan sa tuyang makakaya. Dainin pagbabasol sa mag-inibong na lado, dainin pagpabor sa mag-inibong na lado, kundi pure kung ano po. Sabi ta, Sokowa, unis findings, and nasa tuyang pinag-isip, paanong pagdepensa kay inikan na City Government of Legazpi, na da itapasabot bagatabi. Yan. So, arog po kaan sa tuyang istorya ngunyan, manungod sa bagay na yan. Tabako ini basta-bastang dakula ini. Milyones na na-disallow. Paano daw? Inda ko kung ang sistema kaan pipabalik managad sa kabankan gobyerno or what, data sabot tabi. Hilingon ta, kung paano man ang approach ka ini kan city government, pag-justify nila ka ini manungod sa notice of disallowance na ini kan Commission on Audit may relasyon sa siring na bagay. Sige, mabulta pang programa, mabareta man ko na si Angel, alas 10 mo na may mga hanap buhay si Pading Nald. Sa 6 na buwan, maraming pwede magbago. Pwedeng ikasal, o maging single. Pwedeng maging konsentidor, o maging swabe. Tulad ng Ginto Barrel Aged Gin. Pinatagal sa oak barrels para lumabas ang swabing sarap nito. Ibang Ginto, Ginto. Drink responsibly. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Maraming love na moments sa trabaho? May igi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Plus na plus, diba? Bukod pa dyan, ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix ay halal certified at gawa ng Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated, isang ISO certified company na ginawaran ng Certificate of Good Manufacturing Practice. Dahil sa maayos at malinis na proseso ng paggawa ng lahat ng Jim's Coffee Mix products, mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ang love ng moment, gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna. Kung makagat o makamrot ka ki ayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado na kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang saindang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puun alas 8, sagud alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City. Sa inutan sana kan Ape o mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa 2nd floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng 2nd and 3rd prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem, as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest
and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Dr. Alternativo, the expert in alternative medicine, kasama ang editor-in-chief ng newscast Edel Roderos. Doc Alternativo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Makalipas ang mahigit 2 taon, muli pong ibinabalik ng Ako Bicol Party List ang pinakamasayang urugmahan, karantahan, asintarabangan, Season 9. Walang humpayang pagtuklas ng mga bagong talento sa Pwede Pa Kami category at maging sa adult category. Abangan ang 6 na pinakamagagaling na mga aawit mula sa lalawigan ng Kamsur, Camarines Norte, Albay, Sorsogon at mga islang probinsya ng Catanduanes at Masbate. Sino ang tatanghaling kampyon sa urugmahan, karantahan, asintarabangan, mga Season 9? Sino ang mag-uuwi ng 20,000 piso para sa Pwede Pa Kami category at tumataginting na 30,000 pesos naman para sa adult category? Urugmahan, karantahan, asintarabangan, Season 9. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 10:02. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Kinumpirmar sa pagdangog kan Senado na nagtatago sa pagiging legal kan Philippine Offshore Gaming Operators o POGO ang operasyon kan cryptocurrency scam sa nasyon. Iniyan na bulgar sa pagdangog kang Senate Committee on Women, Children and Family Relation and Gender Equality matapos konfirma ron kang Interagency Council Against Trafficking ang nasabing modus kan mga scam hubs na pagrirehistro bilang lehitimo na POGO business o service providers. Sa pagdangog, sinabi ni Justice Undersecretary Nicolas Felix T. na ang establishmento pagrirehistro bilang lehitimong POGO business o sarong service provider kan POGO, pero ang totoo, may parte ini na naiimbelto pala sa online cryptocurrency scamming. Nadiskubre pa na ang mga empleyado sa scam hubs ang nahahire sa pagikan online job posting kung saan nare-recruit sinda bilang mga call center agents katrokis kan dakulang sweldo asin marahay na working environment, pero ang totoo, pipipera sa sindang mang scam asin maghanap nin mabibiktima na mag-invest sa indang cryptocurrency. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Paraiso Beer, a taste of Paraiso. GSM Blue, choose GSM Blue Mojito, now in cool litro. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarin Capsule, Liver Aid Sabayan ki proper diet as in exercise urual daw. Liver Aid Silimarin Capsule, maging liver lover, Liver Aid na. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit ikwatulo sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the number 1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer.
Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang James 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag James 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Masarap ang kape pag healthy ang iniinom. Proudly gawang Pinoy to. Kaya tara, kape na. Kasama si Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Thank you so much, kumpadreng Nal. Digin na kita sa ultimong 20 minutos kan programa ngonya na pagka-Huwebes. Pet sa uno na po kan bulaning Hunyo taon 2023. 207 días. Christmas na! Kumpadreng Al, good morning! Good morning, pade. Maingat na ngunyan ang mga barangay officials, lalo ang mga kapitan digdi sa Legazpi City sa saindang mga transaksyon dahil nauuso ang mga kaso. Iyan ang sitwasyon ngayon pa digdi sa Legazpi City. On sain may relasyon ini mga kontrobersiya nin disbursement kan kwarta kan gobyerno, siring ka nangyari sa magagom na Rosal na uminabot sa puntong may nahali na sa pwesto. Latest pa ang pag-aksyon man kan Commission on Audit dahil kan init politika magin sa mga barangay, barantayan Aram mo, at mga barangay officials. Dakol na mga kwan, dakol nin mga after effect ini nangyari sa satuyan, no? Saro na yan. Yes. Saro sa mga after effect, iyan na nag-iingat na kita. Tama, katabi. Naleksyon kita, nag-iingat na. So, parang may kwan parang may positive effect. May positive effect. Ano, nag-iingat na pati sa mga sa barangay palan. Correct. Taga ito, siyempre may mga manaiwasan na may mga oro-abuso man sa barangay. Pero ngunyan, at least sinda-sinda, nagbabarantayan ang mga barangay officials dahil ang katotohanan, digdi sa Legazpi City, sa barangay level, may kanya-kanya man na kolor ang mga barangay leaders sa duwang kampo politikal. Paburo barantay na sinda, anang buslados, kaya sa epekto kani nagiging maingat talaga Iyan. sa kunyan ang mga barangay officials, lalo ang mga kapitan. O di nga ning nagadang-adang na barangay eleksyon, maingat sinda yung may mga guidelines pa nga dapat sunodon. Iyan. Maski sa arampangan o restoryahan diyan sa barangay, makakaistorya mo talaga sa mga barangay leaders, mga barangay officials. Iyo. Nagiging maingat sinda ngunyan pa de. So ako ang halimbawa diyan sa barangay, ano, bago magastos, iimbitaran ang gabos na dado mga lideres. Uni po, tabi ha. Pagkatapos ma-inquire una sa city, sa COA or what, uni po. Kaning nganing silag, ano? Correct. Taara mo, dipisil ngunyan ang pinagapod na istorbo. So balo bagian ka na sa nabaga. Yan, mas kita maan hiro mo, kung balo bagian ka, idemanda ka sa ombudsman o kung sain, nako, mapagal.
Tama pare. Kaya ang kakayunan mo niyan, lalo lugod nagiging close and coordination kan mga barangay officials sa mga ahensya ng gobyerno arog kan DILG. Iyo. Taan advisor man sa mga barangay officials so DILG. Totoo ta ara mo panalmingan na sunangyari sa city government. Panalmingan na yan, that's the after effect. Igwa ba ganin mga epektong nagkadaragit ta politika ngaya yan. Politika ngaya. Normal yan. Normal yan. Pero kung paglaladapon niya to unin hararom, iyon na inis epektong magayon. Correct. Nag-iingat na sa mga opisyalis, igwa na ning nagkakanig yung tultul na koordinasyon. Ano daw ini? Tama daw ini gibuhon ta? Makoordinar daw kita sa DILG, makoordinar kita sa COA. Magayon mo yan ang programa kan DILG. At least nagiging close talaga ang coordination ninda. May mga pa-seminar baga. Iyo. So ibang nag-travel sa ibang lugar para maadalan talaga so legal na proseso. Iyo, totoo. Yan ang positive na epekto kayan ba And bago sa DILG kundi ininganing COA, ilingon mo yan na imagine mo ngunyan pipabalik na ba so dahil tasabot kung ginastos notice of disallowance milyones yan sa'yo na ito babawion matindi kaya lesson talaga ini tabi pa bako sa nangaya ilingon ta ang politika kundi generally may positibong epekto yun ang ini sa barangay level ngunyan maingato na ang mga barangay officials iyo tabata nag-aadang-adang ang eleksyon barangay correct sa SK so nagkukunya na dyan nagmamaratahan-an. Paboro-barantay. Ngunya sa paboro-barantay, may nangyari nga ibaga ngaya sa Legazpi. Ingat kita, sa pag-iingat naan, napoprotehiran niya to so intereses kan publiko. Correct. Eksakto. Sige. Okay, so paditabi, yan na informasyon pa. Isingit ko lang ining paabot sa tong public service. So, saroman sa mga amigo ta dyan sa Taysan, si Arvin Arrimado, nagpaaram na. Nagadan ini kan Mayo 29. Ang sayang lubong, gigibuhon sa Sabado, digdi sa Taysan Catholic Cemetery. Paisiyan hali sa pamilya Arrimado, mga family friend digdi sa Taysan Maslog Dabi pa Roger to that. Sige. Okay, yan ang informasyon halidigdi sa Luwas Alarmario DCGB. Thank you so much kumpadre Al sa mga istorya sa Luwas. Iyon na nga ni in relasyon anduman sa satuyang pinagatukar kasubago. Sumanong duman sa disallowance kan COA nag-iiringat na ngunyan. Saro sa mga maray na efekto kan iningso nangyari baga sa to sa Legazpi. Sa politika, iwal talaga mag-inibong na lado. Pero, take a closer look, nag-igwat ng panalmingan ngunyan ang komunidad sa satong nauukudan sa mga pangyayaring ini. Hilinga, sa mga barangay ingat ng maray. Tabi. And, nagkakaigwa na ning close coordination lugod sa mga ahensya di gobyerno, tanganing, tama ang gabos na proseso lalo na sa public spending. Yan, so saruan sa mga magayon na efekto. Gwapa kitang pinakaabangan mananggad. So sa Korte Suprema, sabi ta na nga ni ibaga, anuman ang maging desisyon kang Korte Suprema, magiging parte naan kanlay kang Pilipinas. So, kung dumisisyon ang Korte Suprema na tama sulado ni Governor Noel as in Mayor G na pwede kitang maggastos kan kwarta kan gobyerno even election period, maski guning election ban, basta iyan continuing project. Pag inuyunan niyan kang Korte Suprema, nakaukod kita. Pwede palan. Di sa mga masunod na eleksyon, so mga nakapwesto, pwedeng gumamit kan pondo kan gobyerno, dawa election period, maski da ining exemption, basta iyan continuing project. Saro yan sa posibleng maukudan niya to kung ang desisyon kang Korte Suprema pabor sa grupo na Mayor Noel. Pero kung ang desisyon naman kang Korte Suprema, magtaram, tama po kamo, COMELEC, dahil dapat maggastos ang sisay man na ilidong pwesto, nasa ilidong pwesto, during election period, kan kwarta kan gobyerno, without exemption sa COMELEC na nakukuha, so makakaukod naman kita. Tama palan ngayon sa COMELEC, gigibuhunaan na panalmingan, kan bilog na Pilipinas ang pangyayaring anigdi sa Satuya sa Legazpi. Makakaukod kita. So interesting na yan na subaybayan niya to kung ano ang mga susunod na kabanata kayan tabi ha. Ege.
Compadre Jomar, what's happening man dyan sa 1st District? Pading Jomar, good morning. Hello, good morning. Yes, On air good na morning. ako. Yes, good morning. Around at sa dagdag na bareta, maswerte ang mga on-the-job training na criminology students sa Municipal Police Station kan Banwaan kan Malinaw. Inihuli pa dita aside kang na ukudaninda sa eskwelahan ang mga criminology students na ini iyo ang mahigpit asin siksik na dadagdaganin kaaraman informasyon kan Chief of Police kan Malinaw na si Police Major Christian Brual. Sinabi ni Brual sa pagkipakulay sa DCGB News na ang mga OJT criminology students na naka-assign sa iyang hepatura iyo ang aktual ninda na pinagtuturuan kan aktual na trabaho kan mga pulis sa indang komunidad. Yan. Magin ang pagkalas, pagbilog kan badil, yes. pistol man ini o haralaba, iyo ang aktual nindang pagtuturo sa mga estudyante ini. Apuera kayan, paring piyo, mas kinangani ang mga eskwelahan, ikuha naman ang araw kayo ng mga aktibidad. Maswerte talaga ang mga naka-OJT dito sa Banwaan kan Malinaw. Sinda mismo, iibahan kan Chief of Police sa shooting range para aktual na magpurutok kan mga badil. Iyan ang maray. Libre pa ang mga bala. Iyan ang maray na paka-atado kan OJT program. Diyan sa Malinaw ha? Sa Malinaw iyan pa rin. Iyan ang dapat pangarugan kan ibang police stations. Sinabi ni Brual na madisponer siya nin bala nin 9mm asing M16. Gunmuan. Ang na aktual na pakarapotong na ining mga estudyante ini, ang na pagsinda na kapulis, sa isinda maignorante ka mga bagay na ini na sa indang kaipuhan, sa indang trabaho. Magayon. Inuna sa iyang sinabi na anytime soon, bibisitaon na ninda ang available na shooting range sa 1st District para tururuan kan aktual kan napagamit kang 9mm asin M16 ang mga estudyanteng OJT sa nasabing Banwaan. Very good. Uyugon mo ang kumpadring Jomar, ay talagang kumbaga immersion na marhay. And Roger, tunay na kung anong dapat maukudan ang ihihiras kan Malinaw PNP. Dinagdag pa ni Brual na importante tabi dahil pa halos sigurado naman ini mga OJT mahinguwa ini na makalaok sa serbisyo. Yes. So pag-abot ninda dyan sa training pa sana, dahil na sinda maignorante nin maray. Ano daw kumpadre kung igwa pa sindang nakapakete na programa na kung may raid o kung may maserbining mandamento de arresto o mandamento de requesa, kung papasabay yun man ng mga OJTs, over? Di ko sigurado pa di, pero pigiling ko pwedeng iyo, halimbawa nasa search warrant. Opo. Ayan, baka man delikado ang search warrant. Pag-serbi ka yan, pwedeng pasarabayan para aktual nindang mailing tamala. Ang mga paperworks, buda aktual na trabaho digdi sa ipatura, kasabay na ang mga ini. Very good, very kasabay good. Na kasabay sinda. Kaya naukuda ninda aktualmente, nahiling ninda, na-experience ang trabaho. Yan. Ako sana sa lecture, kundi aktual. Bako sa ng teorya. Sa teorya. Iwan ang katuyuhan kan si Pupulis, na sabi niya nga pag-abot yung oras na sinda maglaok sa pulisya, dahil na sila magkapak ang mga gigibo ninda, yaw na aktual na nindang na-experience siya habang OJT pasara sinda. Roger. Yan ba rin barata? Jomar Bian, DCQB. Thank you so much, kumpadre Jomar. Magayon na programa po yan kan Malinaw PNP ha? Para sa mga OJTs talagang makakaukod. Sige, bago kita suro-sereblagan mo niya na Huwebes, nagkaperang una sa Lado Nasyonal. So, itbulaga kuwan na, ay parte yan kan kada saro sa satuya sagkod sa mga henerasyon na ini. Parte kan Pilipinas sa lado man kan entertainment sector yung itbulaga. Ang istorya kampano sa satuyang pag re-research. So Tape Incorporated, so nagdarang tempo sa ina, so nagmamanage, nagkaigwas inda ning day pagkainintindihan. So Tape Incorporated gustong saralidahan yata so mga kairiba duman habo man narako niya nara Senador Tito Soto, dangan nara Vic Soto and Joey De Leon, duman dahil na na-reconcile so sa indang differences.
Sagkod na kasuna kaaging 31, iyon na nga niyan, dahil na sila nag-perform, nagpaaram na sana. Yung Itbulaga, one of the longest running TV program sa Pilipinas na naging kaiba na niya to sa pagkunyan, sa urualaw na pagbuhay-buhay, nagtataonin, konsuelo, adal, inspirasyon kabus. Data sabot kung sa naman sinda mapasumiring. Kung igwang madara sa indang panibagong management and kung sa sinda ilalaog man na media outfit. Wala na yung Itbulaga. Parte yan kan evolusyon kan istorya kan Pilipinas sa lado kan entertainment industry. Yan. So, farewell Itbulaga. Sus Maria Josep. Naabot mo na ito, Tres, si Lola Nidora. Day pa. Iya sa Itbulaga. Si Main Mendoza baga. So, yan. Naramdaman mo. Yung magadaman si Lola Nidora. Si Wally Budasiose. Iyan si Wally Budasiose. Bicolano yan. Taga-Naga. Nagpunang ka ito. Tamang tibay talagang minakaranta. Buda may showmanship yan. Nagpunang ka ito sa Mixed Nuts. Iyon ang ngaran ninda, Mixed Nuts. Talagang makonsuelo yan. O nakuan ninda, so chemistry ninda ka ito, Buda so Itbulaga, nagkasarabay. Nagayunon baga. Yan. Ano na nga na ito sa portion ninda na yaon si Lola Nidora. Si Main Mendoza Buda si so kapartner niyang lalaki. Yan. Daina so Itbulaga. Sus Maria Josep na. Makamurumundo mambayadi. Nagkakurunyan sinda pa dahil nagkaginero igwan mga policies yung Tape Incorporated na dahil nagustuhan kan grupo man nila Tito Vic and Joey. Ang original talaga ni Sir Tito Vic and Joey yung Itbulaga. 1979 pa yata ang pinagmuk na Yan. So, ang sa indang kuan talagang ma-entertain ka tabi Si Alden Richards, yan tama tabi. Salamat Tres So, katandem ni Main na Mendoza. Yan. Si Alden Richards. Richards. Yan. Alden Richards Atos. Wala. Nakuha na si Paulo na Ballesteros. Taga Nabua. Hali sa Sorsogon. Iyogon mo Kaya ribaban nida dyan baga si Paulo Ballesteros. So kalyeserye managad ang pig-abangan managad sabi din ni 680 good morning Sir Pio kalyeserye ang inabangan ko sa Itbulaga kan high school uta na yun na po yan tabi ang may-ari ng tape yun tama so aki ni dating congressman and mayor ba yan Romeo Haloshos kan mag-take over na so panibaagong henerasyon kang mga halosos sa Tape Incorporated, duman na nagka-diferensya sinda. Yan. Igwanin mga policies na gustong ipautob, lalong-lalo na itong so pag-retain kan mga dapat na mainstays, di dapaan talaga ito na Tito Vic and Joey. Dahil nito paghalion ta, maray ang dalagan kang programa. Yun ang nga pinagsabi tabaga, if it ain't broke, don't fix it. Yan. If it ain't broken, don't fix it. Kung napasa, dahil mo pagparapakiaraman. Malat na wagas lugod. Yan. Taang gusto ka sa Tape Incorporated, mag-infuse nin panibagong mga mainstays. Kanya tamaray man so ratings kan Itbulaga. Yan. Dumana nagpoon. Sag ko na nagsaranga-sanga na so mga issues tabi. So dahil na po ngunya ning Itbulaga. Nako. For so long a time, kaparte naan kan sa tuyang pananghalian. Itbulaga. Okay. Saro pa, this is the very first time na nakahiling ako padingnal na sarong dating Chief PNP, Senador ng Unyan, nagluhod mismo, nahiling nito padingnal sa Bareta, nagluhod mismo in open public sa committee hearing, duman sa mga pig-iimbestigaran na konektado sa droga, na mga pulis. Arog na po kayang tabi katagas ngunyan ang mga sindikato kan droga, lalo na itong so mga may involved na pulis. Ang nagluluhod na sa gobyerno. Pagkatapos, kay itong pagluhod-luhod na ito ni Senador Bato de la Rosa, tas siya baga ang chairperson kan Committee on Peace and Order,
and dangerous drugs dyan sa Senado, basta sa peace and order. Naghihiring baga si Dabanong Guduman Salos sarong tuniladang Cebu na nakuha sa posisyonin sarong pulis, Sergeant Mayo. O nagkukurober apa na mga general budak, mga teniente coronel, sagkod mga master sergeant. Yan. Arog na kaantabi kararom ang clout kan sindikato kan droga sa pulis. Nagluhod-luhod si Senador De La Rosa. Then, susubaybayan ko nga ni, mahugot kita sa mga sources. Kung igwan ng ipinagtaram, taan sa andangog ko, igwan ng ipinagtaram, so saro duman na official kang police, sarong major yata o to general, na parang nakonsensya na, tabi unang naglulod si Senador De La Rosa eh. Itong si Sergeant Mayo baga, sukuan baga Padingnal, matagas. So kung saan mismo siya nakuhaan kan drogang ito, invoke my right to remain silent, o self-incrimination, arog sinda kang katagas Padingnal. Naku, sus Mario Sepano. Ngunyan, baka sa aga ako nga, mahugot ko sa mga kunyan, sa mga interviews duman, buda sa proceedings, mahiling ta kung igwana ning tansabi, igwana ning nagrani kay General De La Rosa duman sa mga pinag-imbestigaran ng mga generales, buda koronel, nagtuga na kung ano talaga managad na sistema, kung sisayin mga embulto sa sindikatong iyan, iyogon mo an. Tingo! Pulis na dapat, supposedly, dapat iyuan kukurtar kan illegal na droga, pero iyo niya ng pigi-imbestigaran pinagasabing imbulto sa droga. Mario Josep naman, Sa pangarang kambilog na fuerza, salamat po kan sa inyong paghinanyog. Mahal na Diyos ang magbantay. Ako po si Pio Fernandez, masunod man tulos, News Director Mar Dela. At sa pagbawi ng uhaw ay may darating na araw. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod